Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ranti Nulita dari kelas 11 Perawat C. Di sini saya akan menjelaskan tentang SOP latihan napas dalam dan juga batuk efektif. Yang kita perlukan alat dan bahannya yaitu: pertama, hand sanitizer atau hand gel. Yang kedua, masker. 3 gelas. 2 buah handuk kecil. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Perawat Ranti Nulita. Di sini saya akan melakukan tindakan latihan napas dalam dan juga melatih batuk efektif, yang dimana tujuannya untuk melancarkan pernapasan dan menghilangkan sket yang ada pada tenggorokan Ibu. Ibu sudah paham? Iya. Ibu sudah siap? Iya. Sebelum melakukan tindakan kepada pasien, yang pertama kita pakai hand sanitizer atau hand gel dulu. Lakukan sesuai prosedur tangan. Cuci tangan. Yang kedua, pakai masker. Yang ketiga itu harusnya memakai handscoon, karena nggak ada, jadi kita terus saja. Ibu berdiri dulu ya, duduk dulu ya, saya bantu. Baiklah Ibu, pertama kita melakukan tindakan tarik nafas dalam dulu ya. Maaf Ibu, saya mau simpan dulu ininya, handuknya. Pertama, Ibu ikuti saya dulu ya. Kita tarik nafas melalui hidung dalam hitungan 1, 2, 3, lalu keluarkan melalui mulut. Coba Ibu, tarik nafas 1, 2, 3, keluarkan. Tarik nafas 1, 2, 3, keluarkan. Tarik nafas lagi 1, 2, 3, 3. Nah, bagus. Yang kedua, kita lakukan tindakan batuk efektif. Maaf ya Ibu, kita pasang dulu di sini. Itunya prosedurnya masih sama, tarik nafas dalam seperti itu, tapi di akhir Ibu batukan. Pertama Ibu tarik nafas 1, 2, 3, keluarkan. Lagi 1, 2, 3, keluarkan, batukan. Oke Ibu, sudah selesai. Ininya saya ambil lagi ya. Ibu, ini lagi. Tiduran lagi. Setelah melakukan tindakan, yaitu bereskan alat-alat yang telah dipakai tadi. Tidak lupa memakai hand gel dulu. Lalu kita copot masker. Lalu melakukan evaluasi. Bagaimana Ibu? Masih sesak? Tidak. Enakan? Iya. Kalau ada apa-apa, Ibu bisa panggil saya. Iya. Terima kasih Ibu. Assalamualaikum.